Nous avons repéré un déplacement rapide objet sur l'air malgache, l'espace, bien que nous n'ayons pas reconnu l'objet qu'il peut devenir un risque pour votre sécurité, alors nous vous conseillons de rester à la maison et rester à l'écoute de la radio 4. Nous avons repéré un déplacement rapide objet sur l'air malgache, l'espace, bien que nous n'ayons pas reconnu l'objet qu'il peut devenir un risque pour votre sécurité, alors nous vous conseillons de rester à la maison et rester à l'écoute de la radio 4. We have spotted a fast-moving object on Madagascan airspace. Although we have not recognized the object, it can become a risk to your safety, so advise that you should stay at home and stay tuned to Radio 4.